Alors nous sommes en hiver en ce moment, pas encore un petit peu. Oui. Alors je voudrais juste Oui. pour l'ouverture, vous prenez la lecture tout de suite. Non, je sais pas comment. Oh, merci. Je charge ma tête. Aller là-bas, se blottir sur le sein de neige de la dernière nuit. Alexandre. Sur la citation initiale. Perséphone, pour ce grain de grenade, l'oublier en plein gel d'hiver. Marina Tsvetaeva. Mais cette saleté de froide planète, même 300 soleils ne peuvent la réchauffer. Sergei et c'est Vous verrez, c'était écrit également dans le recueil. Oh oui, oh oui. L'hiver. Un regard ahuri et des yeux d'iris sombres. Un silence complice. J'étais mort. Je ne saurais mieux dire le désarroi, ce grand froid venu de l'Antarctique, la dérive de soi. Nuit d'hiver, longue, obstinément profonde, où chaque bruit résonne comme une horloge indigne. Des bruits lourds, des silences, et à nouveau des bruits, gémissements de nuit, cris d'effraie pour une âme en péril. En hiver, tout prend une allure nouvelle, tout est alenti au point de détourner le rythme de toute chose. Marche ou respiration, regard, introspection, tout est ravalé au grand frisson que le froid au dehors parfois réveille en nous. Tout n'était que silence, assourdissant silence, éteignoir de la vie sous la coupe du froid, et là-haut, dans les régions lointaines, faites du grand cosmos et des météorites, d'un coup, s'est rallumée une petite étoile. Avec l'hiver, on perd le seul chemin qui nous menait pour sûr au bout de soi. Voilà que disparaît la couleur à vue d'œil, et nous ne voyons plus que l'uniformité, la grisaille, le fond, tout l'envers du décor. Aussi loin que je puis continuer ma route, c'est une Vienne ancienne que tout homme se répète à l'envi, comme s'il regrettait qu'à l'hiver de sa vie, le goût de vivre ne vibre plus en lui et ne soit que dégoût. Cette sensation qui se fait jour en moi, ce frisson qui ralentit l'allure, fait de moi une chose réduite, dos rond, bras croisés, les pieds froids, un être oublié face à son propre hiver. Ce qui nous engourdit, c'est moins le froid. Je crois que la capacité de notre esprit à cheminer toujours vers des ailleurs, à regarder bien droit. La possibilité d'une île qui serait l'improbable terrain, le territoire ouvert sur le dernier voyage. Il suffit de regarder autour de soi des mètres de signaux de convivialité pour que l'hiver qui avance à pas feutrés nous paraisse moins froid, moins agressif, moins piquant, moins coupant. Une manière, en somme, de le rendre inoffensif. Cet hiver dont je parle, c'est moins l'hiver du dehors, celui des intempéries, des gelées matinales, des chutes de neige sur les premières hauteurs, des glaçons suspendus aux branches distordues, des camélias gelés,
que l'hiver intérieur. Épreuve de l'hiver dont on ne sort vivant qu'en veillant sur son âme. Le corps, lui, incidemment, s'épuise en malfaçon. Sur mon front, dans mes mains, sur mon visage, hélas, et sur mon corps vieilli, je porte un grand hiver qui claque à chaque pas, hommage claironnant à mes saisons meurtries. Chaque pas dans l'hiver est un pas victorieux, sur soi et la désespérance qui mine les chemins déneigés de notre courte vie. Aller au bout de soi, savoir que le voyage n'aura plus de chaleur, de couleur, seulement la résolution de l'hiver. Tout se retire en moi, les rayons du printemps, la torpeur de l'été, de l'automne, la pluie, sauf l'imminente hiver. Je passe dans l'hiver le bonnet enfoncé sur mes oreilles froides, marchant tête baissée et les mains camouflées. Peu d'entre nous le savent. Il n'y a point d'hiver, point d'été, de printemps ou d'automne. Il n'y a qu'aujourd'hui fait de 4 saisons. Certains ont froid l'hiver, pas forcément chez eux, mais dans ce qui habituellement devrait les réchauffer. Frappez dans vos mains, vous sentirez que la vie se réchauffe, devient moins agressive au plus fort de l'hiver. L'hiver est une poésie. L'hiver en poésie est une longue traque. Les mots à peine relevés se transforment en glace. De fait, le poème est gelé, le poète est gelé. À petits pas comptés, je m'approche du terme, la frontière ouverte au bout de mes saisons sur un immense hiver. Les mots aussi ont des saisons choisies. S'ils fleurissent à la saison des fleurs, c'est autant des glaçons que leurs graines sommeillent. Les poètes aussi sombrent en hiver, le temps des vers est court face à l'éternité. Les mots sont des torrents majestueux et sombres, comme l'eau qui dévale de quelques lacs passés, posés sur un glacier caché. On ne peut exprimer ce qu'un poète seul sait offrir dans ses vers. La poussière, la vie et l'attente glacée. Le poète possède la clé de la maison, les mystères gelés empêchent nuitamment qu'il en ouvre la porte. Le poème enfoui dans le cœur du poète germe avec constance jusqu'à briser la glace des mots récalcitrants. La saison assoupie et porteuse de vie, sous le froid, le gel, la neige, obstinément, elle se régénère après avoir mordu. Je voulais vivre ce que vivent les roses. À l'intérieur de moi, je créais un poème qui chantait l'homme, la nature, les saints. Hélas, à l'orée de l'hiver, il me vient à l'esprit le désenchantement, la désillusion. Le froid a contrefait ma pensée intime. Je la garde au fond de moi, telle une rose, un myosotis ou un épi de blé, et mes vagabondages redeviendront des sentiers lumineux. Il fait un froid glacial dans le petit bureau. Penché sur le clavier, je m'échine à sonder l'inconstance des mots et la ferveur du sens. Musique incomparable que celle d'un poème en plein cœur de l'hiver. S'absenter
de soi-même, l'abandon dans la plénitude des mots à peine réveillés. C'est qu'un poème vit en dépit du poète, et la saison des mots n'est jamais que prélude à un ultime hiver. Le désamour me prend face à l'adversité, mais je n'ai d'autre choix que de continuer, de marteler plus net chaque mot et chaque sensation pour adoucir le froid qui monte en moi. Ce que la poésie apporte dans ce monde, nombreux sont les poètes à l'avoir esquissé. Combien d'entre eux, porteurs d'une espérance folle, sont-ils tombés dans l'embûche des hommes, avec au-dessus d'eux un froid soleil de glace? Cette saison d'hiver tire sa révérence. Déjà, elle a pris langue et veille attentive, tout en hochant la tête. Tour à tour, les saisons prennent toute leur place. De cet hiver manqué naîtront les primes verts. Clin d'œil, célébration.